Ajá. Con otro.
Pásale la bola. Samuel. Vamos, corre, corre. Termina bien, pues termina esta partida terminar 9:30. Y luego vamos Tiene media hora, no está pegando. ¿Qué hay? ¿Puedo sacar el 9? toca la revancha ya. Eh, 0-0. No tenga nada. Es que el rival está 8. 8. Ajá. Pero nosotros también estamos menos, creo, ¿no? No, estamos completos. ¿Y el mensaje que puso Mariela? No lo vi. Es que a lo mejor estaban, venido. que han faltado como 4. Están con 8. Los rivales. 3, 4, 5, 6. Mira, a mí me queda grande. Ujú. Segundo tiempo. No, primer tiempo recién. O sea que se demoró el partido. Sí, porque ellos se chequearon súper tarde. El otro equipo. Sí, o sea, se demoraron en toda la vida para... Muy bien. Sí, les debieron haber pitado, pero no pitaron. Que le mando audio a tu tía y que me trajo el uniforme, ya la tiene. Acá. Ah, ya está. Es que Timmy no viene para allá. Ah, sí, sí. Sacara, Mariela no está aquí. hombre, hazlo.
Oye, esa meta de Se llama Becker, ya no le digan Becker. Oye, esa señora sí. Ahora es Becker. Yo me voy a hacer allí igual que tú. Ándate a tu casa, no majo, ándate a tu casa. Aprovecha para ir a ver y vayas al modelo. Tiene que traer ya trasero la otra.
Calderón, tu cédula. Por el evento ese, y le contesté a tu mamá y cerró y dijo que había cerrado. Buenos días, muchachos. Venga, bollo, venga, agua, éspole, venga, bollo. Oye, no puedo te mano. Vaya. Miércoles. Matías. Héctor. Matías, la mochila, ¿dónde está? Que la traiga. Manda, profe.
¿No se acuerda cuando andaba en pañales? Digo. ¿No se acuerda cuando andaba en pañales? Por favor. Oye, sí, bollito, sí, bollito. Yo, de hecho, yo solo te pregunté si me podía sentar. Golazo. Chuta, no lo filmé. No lo filmé. Sí, hacen un dibujo. Lo puedes relatar. O sea, lo más importante no firmo mal. Si yo fuera el canal del fútbol me votaran. Claro. Pero de su equipo de sí. Sí. Papi, te tengo eso. Échalo de ahí. Ya, dale. Ya mejor. Hola, Jimmy. ¿Qué más? Todo bien. Deja rico bien. ¿Estás trabajando? Sí, me acuerdo de que estábamos en el carro, yo ya le había entregado la cédula y él lo que hizo fue llegar a registrarse. Ya él me dejó ¡Ey, venga, agua, por el bollo! ¡Venga, bollo!
venga, agua, bollo, venga. Golazo. Uy. Golazo. ¿Me lleva o no? Sí. Venga, bollo, venga, agua, jugo, bollo. No, 2 o 3.